Nuannersuulaartuuvoq aamma. Uanni tikilluaqqulaarniarlugu. Talerpilaarnissaa pillugu uanni tikilluaqquunga. Nå, aallartinnerisa. Tikilluaritsi, siullermik aallartitinnata. Eqqarsarsimagutta uagutsinnut aallaavigaluta, talerpilaartarluta, partiit amerlanerit, kulturerput, oqaatsigut, kisianni taakkartorneqartarput, kusanartumik oqaasertalerlugu saqqummiuarluta. Ullumikkulli immikkuullarissumik sassartitsisoqarami eqqarsarsimagutta aamma siuatta atortarsimasaat immikkut atorlugu qaamanermik pilersitsinissamik periarfissiiniarluta qujanartumillu ikiuutaaqusussimavoq. Arlalippassuit ernumannginiassammata inneq annertulereersaartipparput. Una innermik ikitsineq, qaamanermik pilersitsineq, uagutsinnut aallaavigaluta oqariartuuteqarneq. Soorunami pingaaruteqartorujunnik ilaqarpoq. Tassa siullerpaamik maani nunatsinni sassartitsisoqarami kalaallisut oqaasilimmik. Nalunngisaasoq oqaatsigut atorlugit sullissiniartarluni. Taanna tikeqqikkumaarparput kingusinnerusukkut. Kisianni taamaammat tanngassimaarnartorujuuvoq aamma Naleqqami taamatut saqqummiisinnaalluta. Minnerunngitsumik Folketingimut 2022 1. november taasinissamut innuttaasut aamma kajumissaarnissaanik peqataarusulluta. Allannguerusuppugut. Kisianni ilissi peqataatinnasi allannguisoqarsinnaanngilaq. Innuttaasut peqataasariaqarput. Pissaaneq ilissinniippoq, tassa pissaaneq eriagisassaq. Taasisartut aalajangertussaagamikku kikkut nunarput pillugu Folketingimut inissinniarnerlugit ukioq manna. Inuit pillugit taamatut saqqummiilaarneq. Pulautiginngilara arlalippassuit tusarnikuugaat oqaatsit kusassakkat timitalerneqarneq ajortut. Kisianni ilaatigut aamma paatsuunganartarluni susoqarniartoruna sumut taasilertugut. Kingullermi innuttaasut taasisinnaasut affai inorlugit taasipput Folketingimut. Taamaammallu aamma uagut eqqarsarsimavugut kajumissaaqataarusulluta. Pisinnaatitaaffipput atortuarlugu pissaaneq tunniunneqarnikuusoq qangali atornikuusarput demokrati tamaat oqartussaaqataanerat atorniaqqullugu. Folketingimut qinersinissaq naatsunnguamik uanga oqaaseqarfigeqqaalaassavara Nalunngilara utaqqikatattut sassartitassavut. Aamma qularutiginngilara tusagassiortut apersorusuttorujuugaat. Kisianni ullumikkut aappassaat Katuamiippugut, siullermik Jone Berthelsen aamma Kista Fencker saqqummiunnikuuagut qineqqusaartussatut, aamma taamani ersarissimaarluta ajoq siulliit marluk. Taava arlallit immaqa eqqumiiginikuuaat sooruna taava oqaannanngitsumik ajoq marluk. Tassani takuarsi ulloq kingulleq nalunaarsuiffik atorlugu ataatsimik ilaqqimmata. Ullumikkut allaanerussutiginngilaassava kingulleq saqqummertoq. Immaqa annerusumik saqqummiunneqartariaqanngikkaluartoq imminut tikilluaqqoreerami, kisianni tikikkumaarpoq taanna. Nalunnginneqarluartuugaluaraanni imaluunniit aatsaat sassartuugaanni avaqqunneqarsinnaanngilaq suna suliutiginiarnerlugu saqqummiunnissaa. Naleqqami kiffaanngissuseqartitsivugut sassartutsinnut. Naalagaaffinngornissaq aqqutissiueqataarusuttut tamarmik tikilluaqqunikuullugit. Uanilu pingaarnertut saqqummiukkusutakka Naleqqami tassaapput peqqinnissaqarfinnut tunngasut. Meeqqat arsaarinnissutaatigisarnerat Danmarkimi, oqaatsit sakkuunerat, taavalu kingulleq ataqqeqatigiilluta qineqqusaarluta. Malunnarsereerpoq qineqqusaarneq sakkortusoq. Ilaasa immaqa oqaatsigut pikkoriffigivallaanngikkaluarlugit misiliisarput ilikkariartortuarpoq. Ilaasa artorlugit qallunaat oqaasii atorlugit saqqummerusuttut. Naleqqami ataasinnguamilluunniit ajortussaartinnagu taanna taassuarput, tassa tamat oqartussaaqataanerani peqataagami killilersugaanngitsoq. Assersuut peqqinnissaqarfinnut tunngasoq takutilaarniarpara. Tassa kisitsisit amerlasoorpassuit qularutigisassaanngitsumik saqqummiunneqareerput, milliardilikkaat ilaasa taakkartuaat. Kisianni tigussaavallaanngitsut. Taamaammat Naleqqami una ersersaatigilaarniarpara. Saqqummiutaq kisitsisitaqareermat aningaasanut inatsimmi 2023. Uani assersuut tassa tarnikkut timikkullu katsorsartikkiartortut. Napparsimavimmi katsorsartinnerminni ineqarnerat. Taavalu aamma kalaallit assersuutigut ilannguppavut. Taavalu inissinneqartartut katsorsartittussat nalingi takutippagut. Tassa ukiumut 240 millionertarpugut nunatsinni Danmarkimi aningaasat atukkat katsorsartittut nunatsinneersut. Naleqqami pingaartinngilarput danskiunersutit, spaniamiunersutit, sumiugaluaruilluunniit. Peqqinnissaqarfik tamatsinnut ammavoq. Tamatsinnut periarfissat taakku. Taamaammat suli naalagaaffeqatigiiffianniikkallartilluta danskit aamma pissusissamisoortutut isigaarput. Taakku ikiuerusunnerat timitalersorniarsarissallugu. Tassami una qiviaraanni assersuutitut atugarput tassaavoq ukiumut 1,5 milliardertarluta maani nunatsinni peqqinnissaqarfimmut. Folketingimi suleqatigalugit danskit 240 millioner danskit finanslovimi nuunneqarsinnaappata. Taava aningaasat nunatsinni kaaviiaartissinnaasagut atorsinnaasagut peqqinnissaqarfimmi nunatsinni 1,7 milliardimik qaffassapput. Tassa 16 procentimik qaffassavagut aningaasaliissutigisoq. Periarfissaq piumagaanni. Kinaassuseqarneq pingaaruteqalaartorujuuvoq taavalu aamma meeqqanik arsaarinnittarnermut tunngasorujuulluni. Ataasiaannarata aamma Mentor Immanuel oqaluuserigaat tusarnikuuarput. Susartummiukkua, susoqartartoruna. Taanna ersarissumik qineqqusaartutta aamma saqqummiunniarsarinikuuaat soorunami piffissaq sivikitsuinnaq atortarparput qineqqusaaraangatta. Paasissutissat amerlaqisut piffissap sivikitsuaraannguup iluani saqqummiunniarsarisarpagut. Pingaaruteqartorli ersersissallugu uani tassaavoq ullumikkut naammaginanngitsumik killiffeqarnikuuvugut. Danskit akisussaaffeqaraluarlutik, pisussaaffeqaraluarlutik, tassami inatsisaateqaramik ILO 169 atilik. Inuit, nunap inoqqaavisa inuit immikkut illersorlugit inissiffigisussaagaluagaat. Atorneq ajoramik. Tassa meeqqanik arsaarinnissutaasartut tassani malunnartorujuupput. Taanna atoraluarunikku Danmarkimi kulturerput, kinaassuserput aallaavigalugu illersuisussaagaluarmata. Mentor Emanuelimi aamma apuussinikuusut ersarissumik oqariartuutigivaat. Qallunaarninnermik ingerlatsineq kalaallit illuanni naammagittaalliutigisimagaat uungalu illersuinnginnermik kinguneqarsimasoq. Ataasiaannaratik arlaleriarlutik aamma Folketingimi ilaasortanut nunatsinneersunut apuuttarsimagaluaraat iliuuseqartoqarnermi. Taamaammat Naleqqami maluginiarparput aamma ikinnerussuteqarluni illersugaaneq qaqinneqartoq oqaasertaliapallalaassavaralu imatut. Ullumikkut inatsisaareersoq ILO 169 timitalersorsinnaanngikkutsigu-luunniit. Kikkut kalaaliunersut inatsisitigut naqissusersinnaanngikkutsigu-luunniit. Qanorluunniit taava ikinnerussuteqarnermut Danmarki naameereernikoq taamaasiornissamut inissiisinnaagatta. Kikkuussagamik taava taakku ikinnerussuteqartut. Imaannaanngitsorujummik taanna tikikkumaarparput, kisianni Folketingimi taakku suliassartaat tikissavaat. Pisinnaatitaaffiit allaat nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffiinut matuersaatitut taallugu manuaaleq inuit pisinnaatitaaffiit siunnersuisoqatigiinnut nassiussorneqareernikuugaluarpoq suli ullumikkut atuarneqarsimarpasinngilaq. Isumaqarput inunnik immikkoortitsilerussasoq nunap inoqqaavi illersoraanni. Makku tikeqattaarsinnaagaluarpugut Naleqqami tassa takutilaaginnarniarlugu allaat inatsisileritut ilalereerpaat pisinnaatitaaffigiinnarnagu aamma akisussaaffigipput nunap inoqqaavinni nalunaarsuillutalu pisinnaatitaaffiinik illersuinissaq. Aali mianersoqqussutsimmik tunniussisoqartoq immikkoortitserissannginnattagooq. Saamit naggasiutigilaarusuppakka assersuutitut. Tassami nunap inoqqaavisa illersorneqarnerat assigiinngitsutigut pisareerpoq. Nunatsinni taamaallaat naamik kunngeqarfimmi naamik. Saamit allaanerussutigivaat suiaassuseq aallaaviunani assigiimmik naleqaqatigilluni illersugaammata. Oqangajappunga naggueqatigut. Kiammi naggueqatai. Kinaassuseqarata taamatut inatsisitigut ullut inissisimanerput imaannaanngitsorujummik inissisimasarpoq. Taamaammat naggueqatigut akilinermigut taakku qiviaraanni assigiinngitsorpassuartigut illersugaapput. Pingaarnertut tassani nassuiarneqarsinnaalluni suiaassuseq imaluunniit qanoq akusaatiginerit aalajangeeqataalertarluni qanoq pisinnaatitaaffeqarneq. Naleqqamiit uagut inuit assigiimmik suiaassutaat aallaaviginagu illersornissaat pingaartillugu aallaaviginikuuarput saamik illersugaanni. Saamik ersarissumik EU-mik ilalerneqarnikut illersugaanerat nunat tamalaat akornanni assersuutitut aamma atorneqartut assinganik takorluugarput. Ikinnerussuteqarlutik nunap inoqqaavi illersugaanerat taasisinnaanerat soorunami eqqartornikuullutigu. Oqaatsit naggasiutigilaassavagut. Avaqqunneqarsinnaanngilaq ullumikkut qineqqusaarnermi taakkartorneqarsimasoq assigiimmik qineqqusaartoqanngitsoq. Ilai oqaatsit marluk atoraat, ilai oqaatsit ataasiinnaq. Kisianni naligiinnginneq tassani ersarippoq. Oqaatsit atorneqartut ataatsit tassaanngimmata kalaallisut oqaatsigut. Imminerminik qineqqusaartut oqaatsit sorliit atorusukkunikkit Naleqqamit oqaatigissavarput. Allaammi ima ersaritsigisumik oqaatigisinnaavarput. Hans Enoksen Naalakkersuisut siulittaasuugallaramili qulakkeertinnikuugamiuk Noorukkunni taamatut immaqa taagaanni nunatsinni kalaallisuinnaq oqaasili qinigaassagaluarpat aamma Folketingimi nalimmassarnissaa neriorsuutigisimagaa. Taamaammat aamma uagut assinganik nunatsinni pisarluta killilersuinata inississimanerput nuannaarutigalugu uagut ataqqeqatigiilluta qineqqusaarnissatsinnik kissaateqarpugut. Taava sassartussat ilisaritipallalaassavakka. Siullertut saqqummiunniagara tassa Kista Fencker. Peqqissutsimut naalakkersuisuusimasoq Naleraq sinnerlugu. Maanna siullerpaamik qineqqusaarluni sassartoq. Kista nukittuffii amerlaqaat inuppalaarnera tamatta nalunngilarput. Ilaanni ikusiimminngooq amigaateqalaartarnera ilaasa tikkuartortarpaat kia tassa inuttaa. Tassa nuannersua, tassa kinaassusaa. Naatsunnguamik videoliaat takutilaarusupparput. Namminersornerullutik Oqartussat 1979-imi eqquneqarmat ilumoorpunga. Qatanngutigiit sisamaavugut, amiga qallunaanngorsagaanerup nalaani peroriartorpoq. Qallunaatuinnaq ullumi tikilluaqaasa. Uanga Aqqalugalu angajulleq Namminersornerullutik Oqartussat eqqunneqarnerani inunngorlutalu peroriartorpugut. Kalaallisut qallunaatullu meeraallutalu oqaaseqartuuvugut. Aqqaluga nukarleq inuusuttuaranngornissami tungaanut kalaallisuinnaq oqaaseqarpoq. Kingusissukkullu danskisut aatsaat ilakkarluni. Politikkikkut aalajangiussat qatanngutigiilluta timikkut tarnikkullu maluginikuuaat. Taamatuttaaq kinaassuseq ulloq manna tikillugu nunatsinni aqissuserneqarnikuunngitsoq inuiaqatigiit akunnitsinnissaat qatsaassutigaagut. Naleqqami sulissutigerusupparput kinaassuseqarsinnaatitaanerput kunngeqarfik Danmarkimiit 1996-imi aalajangiunneqarnikumi nunatsinni atuutilaarnissaa. Kinaassuseqarnerpummi sutigut tamatigut pingaarnerpaavoq. Ullumikkut kunngeqarfik Danmark inuussutilernermut oqartussaavik akisussaaffigalugulu ingerlataarigaa. Kunngeqarfik Danmarkiup pisussaaffigaa oqartussaaffitsik nunatsinnut naleqqussartuarnissaat malinnaatittuarnissaallu. Mittarfissuartaalerpugut. Partiit annersaat ilaat oqaatigereerpaat piareersimanngitsugut. Naleqqamiit sulissutiginiarparput inuussutilernermut oqartussaavik nunatsinni ingerlanneqalersinnaanissaa. Taamaaliornikkut qulakkiissavarput avammut niuersinnaanerput ingerlanneqalersinnaanissaa. Nunatsinni peqqinnissaqarfik ilungersortoq tamatta ilisimavarput. Naleqqamiit sulissutiginiarparput nunatsinni napparsimasut Danmarkimut katsorsartikkiartortariaqartut kunngeqarfik Danmarkiup akilissagaa. Taamatuttaaq sulissutiginiarparput nunatsinni innuttaasut napparsimalersimasut sapaatip akunneri tallimat iluanni peqqinnissaqarfitsinnik katsorsartissinnaanissaat qulakkeerneqarsinnaanngippat Danmarkimut katsorsartikkiartorsinnaalissasut. Uanga Kista Fencherimik ateqarpunga. Naleraq sinnerlugu Folketingimi sassarpunga. Kalaallit pillugit sapinngilagut. Taava sassartullia Juno Berthelsen. Juno immaqa ilaasa maluginiarnikuuaat suleqatiginikuuara uanga. Ilinniarluarsimasoq aamma inuusuttoq. Piginnaanilissuaq. Aamma politikkimik misilittagaqalerusulluni sassartoq. Naatsunnguamik taamatut oqaasertalerlugu aamma videotaa takutinniarpara. Kinaassusitta illersorneqarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Kulturitsinnut pisinnaatitaaffitsinnullu tunngaviugatta. Immikkuullarissumik pisinnaatitaaffeqarpugut kalaaliugatta, nunap inoqqaaviugatta, nunasiaataanikuugatta. ILO 169 Danmarkip atuutilersinnikuusaa aallaavigalugu kinaassuserput pisinnaatitaaffigaarput. Inuiaqatigiit kalaallit nukittorsartariaqarpagut kulturerput kinaassuserpullu aallaavigalugit. Ilinniartitaaneq pitsanngorsartariaqarparput. Inuusuttut utoqqaat, inuit innarluutillit, tarnikkullu nappaatillit, tamarmik atugarisai pitsanngorsartariaqarpagut. Danmarki suleqatigalugu peqqinnissaqarfik piorsassavarput ullutsinnullu naleqqussarlugu. Danmarkimi kalaallit meerartaasa pinngitsaaliillugit arsaarinnissutigineqartarnerat unittariaqarpoq. Arsaarinnissutigineqartarnerat akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq. Ilisimatuut ersarissumik oqaatiginikuuaat meeqqat arsaarinnissutigineqartarput pissutigalugu nalilersuinermi immersugassat danskit inooriaasiannut naleqqussakkat atorneqartarmata. Naleqqamiit Folketingimi sorsuutigissavarput danskit pisortat oqartussat ILO 169 aallaavigalugu pisussaatitaanerat kalaallit kulturiat kinaassusaallu illersornissaa malissallugu. Nalilersuinermi immersugassat kalaallit inooriaasiannut naleqqussartariaqarput. Piumasaqaatigissavarput danskit pisortat oqartussat sulianik ingerlatsinerminnik kalaallit ilaqutariit illersussagaat nutserisunillu ikiorserneqarnissaa qulakkissallugu. Danmarkip nunatsinni oqartussaaffii suli akisussaaffigisani Danmarkimisut pitsaassutsigut naleqqussartussaavaat. Nunaqarfiit illoqarfiillu minneri kulturitsinnut kinaassutsitsinnullu pingaaruteqartorujussuupput. Taakkulu nukittorsartussaavagut meerartagut tamarmik toqqissisimasumik peqqissisimanartumillu peroriartorsinnaaniassammata. Inuiaqatigiit kalaallit allanut naleqqussarunnaartariaqarpugut. Immitsinnut aallaavigaluta Naalagaaffik Kalaallit Nunaat anguniarlugu sulissaagut. Inuiaqatigiit kalaallit sullikkusuppakka. Inuiattut pisinnaatitaaffigut aammalu naalagaaffinngornissarput pimoorullugit sulissutigissavakka. Kalaallit pisinnaatitaaffii salliutitsigit. Uanga Juno Berthelsenimik ateqarpunga. Naleqqamiit kalaallit pillugit Folketingimut sassarpunga. Sapinngilagut. Taava kingulleq saqqummiussassaaq. Videoliaaniaraluarutsigu qineqqusaartillugu. Ullumikkumiit qaqugumut ingerlassagaluarnerput taanna video. Angusimasai, aqqusaarsimasai imaannaanngeqaat. Uanga inuttut assut ataqqisara. Maligassiuisutut isigisara. Sapiissuseqartitsisoq kalaallinik. Upperineqarneq ajoraluartugut sapinngilagut oqariartuutigisarnerani arlallit upperilersittarnikuuai naleqarlutik. Nukittoorujussuaq angut videotalernagu taamatut taapallalaassavara. Inissaarukkatta aqqusaarsimasai allattornissaanni. Tassunga unitsiinnarpara. Hans Enoksen, tikilluakuttoorit. Qujan. Taamatut uanga oqaaseqarlunga sassartugut periarfissillugit uanga kisima oqalunnanga tusagassiortunit apeqqusaarfiginissaat aammalumi immaqa tusarnaartunit maanna ammaassiuk. Takanna. Uanga immaqa saqqummiussilaannguarama. Suu. Saqqummiussinikuuvunga. Ja. Tassa ukiorpaalunni uanga politikkimi suliaqarpunga, ilaqarfimmiuaraavunga ilumoortumik, uummatiga taakkunaniittuaannarpoq. Aamma neriorsortarpunga uannut qaqugukkulluunniit uummatit tusaassavat, uummatit aallaavigalugu sulissaatit. Nuna inuilu ilumoorfigalugu. Sorpassuit aqqusaartortarpakka. Inuppassuit suleqatigisarpakka. Ilaatigullu aamma akeqqat amerlasinnaasaqaat. Tassa politikkimi sulinerup aqqusaartugassai taamaapput. Ikinngutit akeqqat. Ilungersunarnerpaajusarpoq. Partiiqatit ikinngutit akiorlugit illuatungaanilu aamma akeqqat akiorlugit. Uffa nukittunerusussaagaluarluta ikinngutigiilluta suleqatigiikkutta. Taanna uanga allanngortikkusuppara inuiaqatigiinni. Sassarpunga, sapiissuseqarlunga, ajukkunnanga, kinaassusera uummatiga tusaallugit. Takusinnaagakku ukiuni kingullerni atukkagut ilungersunarsiartuinnartut. oqartussaatitaanerput, kalaallit ineriartornerput, parkersimaarneqaraluttuinnartoq, allaat Poul Kettingip oqaluttarfianinngaanniit oqaatigineqartarluta nunaqarfimmiut inuerusarneqassapput, nunaqarfiit matuneqassapput. Nunaqarfimmiut meeqqanik atornartuinik kulturerivaat. Tamakkua inimi tappavani oqaatigineqaqqissanngillat. Akerlianik kalaallit tulluusimaarutigalugit tappavani oqariartortoqartariaqarput. Ukiuni 1000-ini uanga siulikka maani nunaqarsimapput. Pinngortitaq peqqarniinnerpaaq akiorsimavaat. Ilaatigut inuunermik amerlasuutigut akeqartartumik piniartut annaaneqartarput. Taamaakkaluartoq kulturerput ima nukittutigaaq piniartaaruttut arnat meeqqat isumassorneqartarput. Piniartorsuarnik nunaminnik napatitsisunik kinguaariit ingerlaannarnissaat anguniarlugu. Kisianni massakkut ajoraluartumik nunasianngornikuuvugut, pissaanerput piiarneqarnikuuvoq, oqartussaaffik sapinngisamik minnerpaaffissaanut inissiniarneqarpoq, kalaallit ilinniarluarsimasut allallu isiginnaartuinnanngortinniarneqarput, aamma isiginnaartuinnanngortinneqarput. Akerlianik tikeraartitsisoqarpoq killeqanngitsumik, kalaaleqatigut suliffissaaleqipput, ilinniarsimasut tiguneqarneq ajorput, taanna aamma illuanut muminneqartariaqarpoq. Assersuutigiinnarlugu ukiuni 1000-ini maaniinnikuuvugut, 1000-ini arlalinni nunarput piginikuuarput, kisianni ajoraluartumik uanga nunanni nammineq qasuersaarsinnaanngilanga toqqissisimallunga. Inuuneq naappat nunamut ilineqartussaavunga, kisianni uanga piginngilara uffa nalunagu uummatikkut pigalugu, uffa nalunagu siulima nunagigaat tunniussaat. Taamaammat nuna manna utertinneqartariaqarpoq kalaallinut. Aperinataluunniit tigunikuuaat arsaarluta isiginnaartuinnanngortilluta. Taanna uanga akuerinngilara. Taamaattumik allannguinissaq eqqarsaatigalugu sapiissuseqarlunga ajukkunnanga minnerunngitsumillu kalaaleqatikka kivinniarsaralugit peqataanerulertariaqartut, nukittunerulertariaqartut, ajukkukkunnaartariaqartugut. Kinami alla kalaallisuinnaq oqaasilik Folketingimut qineqqusaassagami uanga aalajangernikuuvunga nuna manna inuilu sapinngisara tamaat peqataaffigisannik aamma kivinneqartariaqartut, piumassuseqalersinneqartariaqartut, ajukkuttunngortinneqassanngitsut, nukittuunngortinneqartariaqartut. Taanna angorusuppara. Nunatsinnik arsaarneqarsimaneq taanna akuerinngilluinnarpara. Aamma aperinikuunngilatigulluunniit qanoq tigussanerlugu. Ingerlaannavik tigunikuuaat, uanga siulikka aperineqarnikuunngillat, ajukkuttunngortinneqarnikuupput, nunaminnik arsaarneqarnikuuaat. Sooruna ukiuni 300-ni taama pilluartigigutta, sooruna atukkagut taama pitsaatigippata, Danmarkip ataaniilluta massakkut taama ilungersunartigisumik atugaqartugut. Peqqinnissaqarfik, inuuniarnikkut atukkat, naliginngitsorujussuarmik ingerlapput. Nunarsuarmi allami danskit imminut aamma perorsarsimanerpaatut oqariartortartut sorsupput, sorsuttarput nunap inuilu illersorlugit, kisianni uagut illersorneqarnerput naak taakkunanngaanniit annikilligaluttuinnarpoq, pissaaneq tigujartuinnaavippaat allanngortariaqarpoq. Taamaammat Folketingimi ajukkugata kinaassuserput illersortariaqarparput, aatsaat taamaaliornikkut pissutsit allanngortissinnaagatsigit. Nunap maani allannguisoqartariaqarpoq. Periarfissaq pitsaasoq uanga neqeroorutigaara kalaallisuinnaq oqaaseqaraluarlunga, Folketingimut ilaasortanngorniarniarlunga, tassuuna takuneqassammat kalaallit akuersaaginnarunnaarlutik allaat kalaallisuinnaq oqaasillit aamma Folketingimut anngussinnaanngorsimasut, taassumalu kingunerisariaqarpaa maani nunami innuttaasut aamma sapiissuseqarlutik aallartittariaqartut. Isiginnaartuinnaanerput naammalerpoq. Ukiut 300 naammaginiartigit pisinnaatitaaffitsinnik mattussorneqarnerput. Kalaallit ilinniarsimasut amerlasuut massakkut isiginnaartuinnaapput. Isiginnaartuinnaavugut. Kinaassuserput annaasimavarput, oqaatsigut annaasimavagut, naak annertuumik suli atoraluarigut suliffeqarfinni apeqqusersorneqartarpugut. Nunami allamiut tikisitagut naalagaapput. Soorunami tupinnanngitsumik taakku naalakkat oqaluussinnaasat tigorusuttarpaat. Aamma qularinngivippara uanga kalaallit pissaaneq tigugutsigu aamma kalaaleqatigut atornerulissagigut. Taamaammat ajukkunnanga utoqqatsernangaluunniit nuna maani uanga inooqataagama nunamut tummarlunga uummatiga tusaallugu kalaaleqatikka peqeertinniarpakka illersorlugillu. Allat qunugippassuk Hans Enoksenip tunuarsimaarnianngilaq, kinaassuserput nunarput aamma kivittariaqaleratsigu. Tassa massakkut ilaatigut inuiattut naak pingaartitagut sumiippat oqaatsigut kinaassuserput apeqqusersortuaannarpaat, allatut eqqarsartaaseqarnerput apeqqusersortuaannarpaat, ilami taakkuinnaanngillat aamma pisuussutinik atuinerput nunami allamiut tigujartuinnarpaat, aalisarnermut inatsisissaq ernumanartoq ornipparput, naggataatigut nunap inui arsaarneqarsinnaallutik isiginnaartuinnanngorlutik aningaasaatillit nunami allamiullu pilluaatissaanik. Taamaammat uagutsinnut massakkut ikiorlutalu annaanniartariaqalerpugut. Uagutsinnulli ikiulaariarta, apeqqusersorata, ikioqatigilaariarta, aatsaat ikioqatigiinnikkut ajornartorsiutigut qaangersinnaagatsigit. Ajukkutinngivillunga kalaallisuinnaq oqaaseqaraluarlunga Folketingimut ilaasortanngorniarpunga. Ajukkunnanga nunaga inuilu illersorusorpakka, nalunngilara uattulli uummatillit amerlasoorparujussuupput maani nunami. Kisiannili amerlavallaarput tunniutiinnartartut sapersutut nalilersorneqartaramik. Uanga nalunaarama arlallit attaveqatigiittarfinni apeqqusersorneqarpoq Hans Enoksenip qallunaatut oqalussinnaannginnami sussalluni tappikunngassagami. Uanga taakku uniffiginianngilakka. Kinaassusera uummatigalu ajugaassapput, nuna inuilu ajugaatikkusuppakka, tassa suliassara. Piffissaq naalakkersuinikkut suliffiga naajartorpoq. Piffissaq uani takuneqarsinnaapput. Aqqusaakkakka qanoq annertutigisut misilittagaqarpunga, statsministerikkut allallu ajornartorsiuteqarnanga oqalussinnaasarpakka, angusaqartaqaagut, alloriartaqaagut. Taamaammat apeqqusersuiniarneq kalaallisuinnaq oqaaseqarnermut tunngasut taakkua inuit namminneq atorniarlusigit uanga ajukkullunga Danmarkimitarnianngilanga. Allat naligalugit pisinnaatitaaffinni illersugaallunga Danmarkimut Folketingimut ilaasortanngorniarpunga. Ilumoorpara ilaasortanngorniarpunga. Tikilluaritsi. Takanna. Imaanngitsoq Kiistilu Juulilu soqutiginninnakkit qiniqqusaarutigisornikuuvugut. Kisianni Hansi, suli nassuiaanerulaartariaqartutit misigisimavunga. Ila oqaluttuarisaanermut kalaallisuinnaq oqaaseqartumik Folketingimi ilaasortaasoqarnikuunngilaq. Qanoq suleriuseqassavit? Ataasiinnaanngitsumik qinersisoqaravit? Paaserusunnarpoq Folketingimut ilaasortanngussagaluaruit Danmarkimi danskisut oqaatsit pisortatigoortumik oqaasiusut atornagit kalaallisuinnaq, qanoq suleriuseqassavit? Tassa taanna nalorninertunngortinniarneqartoq kisianni uannut nalornitunngilluinnartussaaq. Maani nunami qallunaat nunaqqatigaagut ukiuni 300-ni oqaasii nutserlugit suleqatiginikuuagut. Nutserissutiinnaavinikuuagut ukiuni 300-ni. Taanna apeqquserneqanngisaannarpoq kimilluunniit. Taava sooq uagut allaanerusuit pineqassaagut kalaallit? Tassami oqalupput naalagaaffeqatigiit iluaniippugut, Atukkagut assigiissapput, ineriartussaagut, ilagut qimannagit, kisianni uagut kalaallit naalagaaffeqatigiit iluanikkaluarluta taamatut misigisimaneq ajorpugut. Allaat apeqqusersorneqartartutut kalaaliunerput aammalu oqaatsigut pillugit. Taamaammat ajukkunnanga Folketingimi kalaallit oqaasii atorneqarnissaa uanga atussavara. Ajukkunnanga oqaatsikka kinaassusera, kalaallit kinaassusia oqaatsiminiippoq. Taanna ajukkusussaanngilaq. Aamma paasisariaqarpaat inuiaat ataasiinnaanngitsut naalagaaffeqatigiit iluani aamma allaanerusunik inoqartarput. Taavalu aamma ilaatigut naalagaaffik nunanut allanut uagut oqaluussisinnaasariaqarpugut naalagaaffik peqataatinngikkaluarlugu. Ukiorpassuarni taamatut ingerlanerput allanngortariaqalerpoq. Aamma uanga kalaallisuinnaq oqaaseqaraluartunga atsiornikuuara pinngitsoorata nunarput eqqartorneqassappat kalaallit peqataassapput. Tamanikuuara taanna kalaallisuinnaq oqaaseqaraluartoq, taamaammat ajukkussutissaqanngilanga. Kalaallit oqaasii pisortatigoortumik oqaasinngornissaat kommissionip suliaa assortuussutigineqarmat allat ikiortigalugit, imaanngilaq uanga kisima anguikka, allat ikiortigalugit nukigalugillu statsministerimukarpugut, ai, pisortatigoortumik kalaallit oqaasii oqaasiussapput. Kisianni aporfilersoraluarpaat qallunaat nunatsinniittut amerlaqimmagu taamatut piumasaqartoqarsinnaanngitsoq. Kisianni uanga uummatiga pisaavara kalaallit oqaluttut aamma uagut oqaatsigut ataqqineqartariaqarput. Taanna piviusunngortippoq. Taannaannaanngilaq aamma pisuussutsit uumaatsut aamma assortuussutigineqarmat allat ikiortigalugit. Naggataatigut apormata statsministerimukarpunga, Anders Fogh Rasmussen taamanikkut statsministeriusoq oqaluullugulu Savalimmiut tigunikuueramikku taamatut. Savalimmiuni ima tunniussoornikuuvusi. Taava sooq uagut naalagaaffeqatigiit iluanni pingaartitsivusi sooq allaanerusumik inississavisigut? Aa, ilissi allaanerugassi, ilissi nunarsi anginerujussuugami pisuussuteqarnerujussuulluni. Taamaammat isumaqatiginngilakka ilissinnut taakku tunniutissallugit. Taava ingerlaannaq oqarfigaara ajunngilaq oqaloqatiginninnikkut kikkupput, uanga massakkut ingerlalerpunga. Illit sinnera niaqorluutigissavat. Kisianni kinguninngua suliluunniit alinngitsugut, haa, eqqississutit ininnganarit. Oqartussaaffik ilissi tigusavarsi. Ajukkunnanga uanga Kalaallit Nunaat sinnerlugu sulisarpunga. Taamaammat qularineqassanngilaq ilissi kalaallit illersorneqarnissarsi. Taamaattoq amerlanerusariaqarput nunaminnut uummatillit ilumoorlutik kiffartuussinik kalaaleqatiminnik kivitserusuttut isiginnaartuinnaatitserusunngitsut kisianni pissaanermik tunineqartariaqartut assersuutigiinnarlugu kilisaassuit amerlanerpaat Savalimmiuni naalagaqarput isiginnaartuinnaavugut iluttalersuinermi uffa periarfissagut pitsassuugaluartut. Ukiuni 1000-ini misilittagaqarpugut maani inuunermut pinngortitaq qanoq peqqarniissinnaatigisoq. Kisianni aasiit isiginnaartuinnaatinneqartarput. Pissutsit allanngortariaqarput, kalaaleqatikka oqarfigisariaqarpakka, pissutsit allanngornissaannut peqataaniaritsi, uanga aamma periarfissinneqarneq peqataassaanga suli sakkortunerusumik. Ukiukka killeqaleriartorput, naalakkersuinikkut inikka annikilliartorput, taamaammat piffissaq atorusuppara naggataatigut sukataarnissamut. Kivikkusuppakka inuiaqatikka. Assersuusiortilaarsinnaavakka una eqqaasaq aalisarnermut inatsit tunngasoq. Inatsimmut tunngasoq ulorianartorsiortoq isiginnaartussaannartoq inissittoqarsinnaasoq. Itisilaarsinnaaviuk sunaana pigit? Tassa aalisarnermut ataatsimiititaliarsuaq kommissioni sulinikuuvoq. Innersuussutaat quppernerpassuupput. Tassanilu tamaviat tamaat atuarparput uagut. Tassani pingaartorujussuuvoq inuiannut sunniutissai qanoq ilungersunartigisinnaasoq. Ilaatigut tassani allattoqqapput, qaleralinniarnermi 5 tonsertaruit, 10 tonsertaruit, 15 tonsertaruit, 20 tonsertaruit piiarneqassaasi. 33 tonsertaruit aatsaat periarfissalinnik pitsaaneq anguniarneqarsinnaavoq. Saarullinniartut 67 tonsertarunik aatsaat saarullinniarsinnaanermut imminut akilersinnaasumik oqaatiginiarneqarpoq. Allaat oqalupput taamatut aalisarneq ingerlatiinnarussiuk 2026-imi nunarput tamarmi aalisagaarussimassaaq. Allaat oqalupput sinerissami fabrikkit amerlasuut matuneqassapput aalisagaartassaqannginnami. Kisiannili akerlianik kilisaassuit imatut anguniagassillugit saqqummiuppaat sinerissamut tassa sinerissami killeqarunnaarlutik sumulluunniit pulasinnaanngorlutik. Uffalu biologit oqalullutillu aamma suleqataasut taamatut aalisaannarusut 2026-mi nungussapput kisianni kilisaassuit pulatinniarneqarlutik. Susoqartoruna umiatsiaararsortut nunaqarfinni ilaqutariippassuit aammalumi illoqarfinni ilaqutariippassuit taava pissaaniarneqarput. Taakku sanillisunngorsinnaapput kisianni utoqqanngulerput massakkullu aamma inuusuttut mattussimaneqarput akuersissutigineqarsinnaanerat. Taava nunaqarfimmiut suna inuussutissarsiutigissagamiuk. Ilaa maani. Uummanarpoq siunissaq. Maani aalisarnermut naalakkersuisoqarpoq. Taanna Folketingimi qanoq isillugu allanngortissavat? Uani eqqartuinnarpakka, eqqaaginnarpakka, ornitagut imaannanngingaarmata kinaassuserput allaat pisuussutigut tuniniarneqarsinnaanerit eqqaallatsiarnikuugaluarput. Taamaammat una kalaallit uanga eqeersikkusukkikka maani suleqataariaqarput uanga Folketingimi allanit suliassaqarpunga kinaassuserput nikittorsussallugu. Kalaallit eqeertariaqarput nunaminni isiginnaartuinnaanerput tassa tamaat eqeertariaqalerpoq. Uanga aalisarnermut naalakkersuisunikuuvunga. Sinniisaanillu ilaasortaanikuullunga. Una tamaat misinnikuuara, Folketingi kisianni misinngilara. Qinikkat sulinermut. Apeqqutigisinnaasat allat tassa. Uku uanga immiuttariaqartartakkama allattugassat kisianni. Immaqa taava tassunga killeqariarluta taava tusagassiortut ataasiakkuutaarlugit tikissinnaaniassavaat. Immaqa tusarnaartunik arlaat apeqqummik tigusilaarsinnaavugut aamma kissaateqartoqassapput apeqquteqarniarluni ukununnga arlaannik. Aap, takanna. Tassa aatsaannguaq paasilluarpara aamma apeqqutit tassa avaqqunneqarsinnaanngitsut unaagami. Nunatsinni kikkut akissaqarpat taamaattunik eqiterussisinnaasut. Asilersuineq suli aqutarinngilarput, illersugaarinngilagut nunap inui. Taamaammat uani ataasiinnarmik tikitaqarata inissiffiginissaat Naleqqami eqqumaariffigisorujussuuarput, tassami Folketingimiittut, Inatsisartuniittut, kommuniniittut suleqatigiinnissaat Hans Jørgen pisiariaqartorujuugami. Taamaammat eqqumaffigisatta ilagalluinnarpaat, kisianni nalunngilara toqqaannaq Folketingimiit aqutassaanngitsoq aalisarnermut inatsit, ali immaqa inatsisissaq. Kisianni tassa tunngavia aamma Jens Napaattooq nalunngilluarnera Jens, Hansillu aammalumi aamma Paneeraq ullumikkut tamarmik Inatsisartuusugut, nalunngivippagut tunngavilersornissaanut suleqataanissarpullu Folketingimi isertitaqassagaluarutta arlaannik immersuineq qanoq pissanersoq qulakkeerniarlugu nunap inui pissarsiaqarnerpaanissaat. Hansi, naggasiuvoq. Aap, tassa taanna annerusumik oqaaseqarfigissinngilara, kisianni aamma kinaassuserput isigigaanni Danmarkimut kalaalimernit eqquniartakkagut killeqartorujussuupput. Akerlianik puulukit nersussuit kukukuarpaat tassa maani killeqanngillat qangarsuaq. qanorluunniit eqqussorsinnaavugut. Kalaallit napparsimasuinaannut, aamma taakkuuneqarsimasut kisimik eqqunneqartarput. Taakkuinnaanngillat kalaalerpassuit nassiniarutsigit 5 kilo. Iin puulut killeqanngillat nersussuillu. Taanna Folketingimi allanngortinneqartariaqarpoq soorunami EU peqatigalugu. Kinaassuserput, kulturerput aamma qallunaanik paasineqartariaqalerpoq. Uagut neqitortuusugut aamma ukiuni 2000-ini inuussutigut taakku atorusukkigut Danmarkimiikkaluaruttaluunniit. Taamaammat naalagaaffeqatigiit iluani immikkoortinneqassagikkutta aamma taakku aaqqinneqartariaqarput. Aperilaarusuppinga. Nalunngineqarama, Danmarkimi ukiut 10 sinnerlugit parnaarussaaqqamikkoq. Kalaaleq qallunaamik najugaqartumik najugaqartaruni qallunaamik. Automatisk forældremyndighed alinneqartarpoq. Tassanilu kalaaleq pisinnaatitaaffigiartarluni meeqqanik nassarlugu nunatsinni ajortarsinnaanngilluinnarpoq. Una pivara misigisaqartoq ukiut 10 sinnerlugit Danmarkimi parnaarussaalluni najugaqareerluni angerlarpoq meeqqaneq qimallugu oqaatsinik puigornissagalugu. Tamakku Folketingimi qanoq pitsanngorsaavigineqarsinnaappat? Naatsunnguamik oqaasissalaartarpoq arlaat perusuppat. Siullertut taalaassagakku, assigiinngilaartorujuugamik, ulluutsinni qineqqusaarutigiga. Apeqqutigineqarnikuuvoq ersarissumik aamma paasiartumik sooq Danmarkimiittut oqallisigivagut maanilu qineqqusaarluta. Taava eqqartukkat aamma ataqatigiittorujuugamik meeqqanik arsaannittarnermi. Tunngavia uaniikkami uagut kalaallit Danmarkiliassagutta atugassarititassavut. Parnaarussivimmiikkaanni, feriaraanni, nuukkaanni, taakku illersugassagamik Folketingimi. Nunatsinni aallartitat suliarinngippassuk, takoreeratsigit Danmarkimiit suliarinngikkaat. Allat qineqqusaarutit ulluinnarsiutaat Danmarkimiittut allarujuuvoq. Taamaammat pingaartittorujuuarput Naleqqami taanna atugassarititagut massakkut eqqartukkavit ilagivaat qulakkeernissaat qanoq pineqartarnissarput. Taamaammat kinaassuseq pisariaqartorujuulluni. Arlaata arlaannik oqaasertalerusuppa? Tassa ima uanga ilalaarsinnaavara, qineqqusaarutigut akornanni pingaarnerpaaq tassa una, Folketingimi uanga anguniarpara sulissutigissavara inuit allattorsimaffiat pilersitsissallugu, piviusunngortissallugu. Tassuunatigut kinaassuserput iluamik illersorsinnaagatsigu. Taannalu, tassuuna pisinnaatitaaffigut tamarmik qulakkeersinnaavagut. Uagut Folketingimi taakkua suliassat tassa aquttussaallugit Folketingimi aamma nakkutilliilluta pisinnaatitaaffigut ataqqinneqarnerup qanoq. Ataqqineqarnissaat. Ataqqineqarnissaat. Tassa amerlasuutigut Folketingimi ilaasortat soorunami sulisarput. Kisianni aamma periarfissaavoq toqqaannartumik ministerit ataatsimeeqatigalugit isumaqatigiissusinnaanerit anguneqarsinnaapput. Aamma anguneqartarput. Imaanngilaq suli tamarmi Folketingimi taamaattaat suliarineqarsinnaasoq. Aamma nunanut allanut oqaluussinerit sakkortunerusariaqarput. Kalaallit uagut nammineerusunnerput taanna nukittorsartariaqarpoq. Taavalu aamma Danmarkimi nunani allani ambassadørpassuit sulipput aamma tamakku paasiniaaffigineqartariaqarput uagut anguniakkagut suunersut. Aamma nalunngilara nunarpassuarni tapersersorneqarlugu allaat apeqqusersorneqartarluni sooruna ilissi Danmarkimut ataniaannartusi. Sooruna taama pisuussuteqartigalusi isiginnaaginnartusi. Islandimiillunga Islandimiut inuusuttorsuaq, uaniartarfimmi neralluta paasigamiuk kalaaliusugut takugamisigut nuannaartorujussuanngorpoq allaat angerlarsimaffimminut kaappaatigut pulaartilaarluta. Kisianni oqaluppaanga, ai, ilissi kalaallit qaqugu silattorniarlusi. Pisuussutisi allanut tunniussorunnaarlugit, aalisakkalluunniit nammineq naleqarnerulersiniarsigit, aatsaat taamaalippat aningaasarsiornermi qaqitsisinnaavusi. Allanut tunniussuinnarlusi ineriartorsinnaanngilasi. Uagut qangalili taamaaliorpugut aamma namminersorneq, naalagaaffinngorneq eqqukkatsigu, Ilissinninngaanniit atukkagut appasinnerujussuupput kisianni uagutsinnut upperigatta qaqivugut. Aamma uagut kalaallit taamaalillariaqalerpugut nunarsuarmi pisuussuteqarnerpaat ilagaatigut kisianni isiginnaartuinnaavugut sapernaartuarmatigut upperilernikuuagut. Kisianni Hans Enoksenip upperinngilaa taamatut oqaluttoq. Uanga oqaatigilaarsinnaavara Hansi taamatut oqaaseqarnera nangillugu. Inuussutissalerinermut oqartussaavik kunngeqarfik Danmarkip ingerlatarivaa nunarput sinnerlugu. Kunngeqarfillu Danmarkip ingerlannerani pisussaaffigivaat nunatsinni naleqqussarnissaat, maginnaatilernissaat. Taannalu Folketingimiit uagut isertitaqarutta qulakkiigissatta siullersaat ilarivaat. Aalisagaatigut toqqaannaq nunanut allanut niuerutigisinnaalerniassagatsigit. Tamaanga killikkallarpugut tusagassiortunut katersortitsinitsinni taavalu periarfissillugit tusagassiortut sassartut. Uanga ilanngunnanga apersorsinnaanissaat oqaasertaliinissaanni. Qujanarsuaq tamassi takkussinnaagassi, ullorlu naalluarisi, qinersilluarisi Naleqqamut, novembarip aallaqqaataani. Taavalu qineqqusaarut ataaseq Malinnaasut qujanaq. Tassa. Ullumikkut malinnaasunut, qujanarsuaq. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq nunatta uagutsinnut sukkertinneqarnissaa. Ja. Tassa siulleq taanna. Grundlovimi allaqqavoq Danmarkip nunarput nunaatigigaa. Uagut aperineqarnikuunngilagut tassunga allanniarneqalermat. Innuttaasut aperineqarnikuunngillat. Taamaammat tiguinnavillugu tigunikuuaat. Landsrådip isumasiulaaginnarlugu kisianni innuttaasut aperineqarnikuunngillat. Uagut nunarput siulittunut tunisussiarput taamaammat ajukkunnata. Aamma pissuserissaaruni uagutsinnut ingerlaannaq. Tassa. Aatsaat taamaaliortut kinaassuserput pisinnaanngussagatsigu. Nunami maani attartuinnarnerput akuerinngilara uffa uummatikkut nalunagu nunagalugu siullermik tunniussaat. Attartortinneqarpoq aperinutaminnik. Taava una eqqaasaamanagumila. Kalaallisut oqaluttuagaluarlutik Danmarkimi taamatut sinnisinnaagaluarlutik. Taava takorloorpiuk isertagalugu tamakkiisumik suligaangami iluatsitsisoqartuaannarnissaq. Taanna. Qanoq. Taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Aamma maani Inatsisartuni qallunaatut oqaasikkut tamakkiisumik taakkuinnaanngillat. Aamma atorfilippassuit. Uagut kalaallit tunniussiniarutta qallunaatuujunngippata, qallunaatuumik ilaqanngippata tunniussinnaanngilagut, assersuutigiinnarlugu Inatsisartuni. Qallunaatuunngortinneqarsimassaaq. Taava tassunga killinnerput akuerinnarunnaarpara aamma uanga. Oqaatsigut pilersaarutigoortumik oqaasiupput. Allat nutserussinnaagutsigu kalaaleqatigut kalaallisuinnaq oqaasillit ajukkuttunngortinneqassanngillat. Oqarfigalugillu oqalussinnaannginnavit tassaniissinnaanngillat. Nå, Hansi, isin malinnaasutsinnut, qanoq ippa Folketingimi siullerpaamik sassarluni? Tassa soorunami pissanganarpoq aamma qilanaarnarpoq aamma qineqqusaartuartarnikuugama nalorninngilanga, ernumanngilanga. Anguniakkakka pimooruppakka, kalaallit nikuittariaqalerpugut. Danmarkip naalagaaffiata ataani inooqataanerput annertusartariaqarparput suli uagut nammineernerulorluta naggataatigullu nuna attartuinnarunnaarlugu nammineq tigullugu. Taanna anguniarpara ilungersuutigalugu. Arlaannik suleqatiginikuusatit sassarnikuunngitsut Folketingimut arlaannik kaammattorusuppigit? Tassa amerlasuut kaammattorusukkaluarpakka, tunuarsimaarunnaarlutik sapinngitsorpassuummata nunatsinni. Ajukkuttunngortinneqarnikuugatta saperpusimi oqaluffigineqarnermik. Kisianni uanga aalajangerpunga tassa ajukkunnanga inuiaat allanngortikkusuppakka. Aamma qularnanngilaq Danmarkimi Folketingimut isissagaluaruma aalassanneq annertuujussaaq. Taama. Taamaammat atorluarneqartariaqarpoq aamma maani aalassannermi kingunilimmik tassalu uagut pisinnaatitaaffigut anginerulertariaqartut. Qujanarsuaq. Illillu. Ullumikkut qujanaq malinnaasunut. Tullianut liverilerutta tusaqqikkumaarpugut. Tamassi qujanarsuaq malinnaagassi.